cara belah pita kado ya guys, biar enggak bengkong-bengkong. Kita garis, kita ambil separuh aja, kita corek. Jadi kita garis dulu agar mudah mengguntingnya dengan gunting yang tajam. Nopo ini gak ilok. Nah, kita garis kayak gini karena buat sawangan kecil, jadi separuh aja agar bisa bersuara keras. Ya. Oke, yang sudah kita garis ya, ada garisan pulpen, kita gunting separuh. Bang, buka Bang. Jadi nggak bisa lurus, nggak mengkok-mengkok. Nah ini kok sing anu nyeting bapak le, eman le. Duh. Layangane nek nyocrok. Melayu ngarep. Lho. Ya nek wis enak. Nek layangan biasa gak apa-apa le, iki ribet ya. Eman ya. Nyocor langsung cuklek ya apa? Iso pen menakno. Alah nak karo nguklek-nguklek ae. Lho karek nguklek-nguklek. Ngawur ya uklek-uklek. Ngono nak arek kesel. Arek kesel. Heeh. Arek sitok gak metu jenenge apa. Nah, ini tadi solasinya kanan kiri, guys. Bawah dan atas. Apa? Lah iya, Rek. Kok geting aku. Gak boleh gitu. Lekuk cuklek ya apa, Pak? Lekuk cuklek. Mas Dapa bagian nyuting Mas Dapa. Kameramen. Di mana gitu? Delok langene wak otak. Otak. Lepat iki kena kuku apa? Apa sih bengkok? Hujan. Ojo nemen-nemen ning cahe, keliru. Non di sore ae. Nah. Mantap guys.
gak WA mana? Nah, untuk penyetingan puspang hanya mengandalkan ini ya guys. Tali ini ada di tengah. Nanti kalau miring ke sana, kita arahkan ke sini bisa. Jadi, nah, bisa arah ke sini. Kalau miring ke sini, kita arahkan ke sana. Nah, bisa ya. Jadi nggak paten ini, bisa disetting dari sini. Oke, lanjut penerbangan.